O le viiga i le Atua e faamaualugaina le viiga o le Atua. Ma ia tatou faapea ane ia viia le Atua. O le Salamo lea e 40 fuaiupu e 16. Ou te fiafia lava e tautau ma le Salamo e 70 fuaiupu e 4. Ia fiafia lava oe i le faaolataga a le Atua, o e sailiili ia Iovu, ia fai ane pea o ia, viia le Atua. Tatou faafetaia la le Atua ma tatou faapea, viia le Atua. I lenei afiafi, viia le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei, ma Lana faamanuiaga mo i tatou. Ia, ua folifoli faaiu foi galuega o lenei aso. O a mai? Ou te talitonu afai na e tatalo, e manuia mea uma, agalelei o le Atua. Fai mai le Salamo e 34 lona fuaiupu muamua, Ia tatou faafetai iā Ieova i aso uma, aua ne i aunoa le viiga o le Atua i o tatou gutu. Ae fai mai le muamua Tesalonia, o lona mataupu e lima, fuaiupu e 18, fuaiupu e 16, fai mai, Ia e saga olioli pea lava. 17, Ia, e tatalo e le aunoa. A le 18 o lo o lo lea e fai mai, Ia e faafetai iā Ieova i mea uma lava, auā o le finagalo lea o le Atua. Ioe, Samoa e, taitai, Ekalesia ma auauna a le Atua, tatou te faafetai i mea uma lava ua faia e le Atua mo i tatou e tusa ma lenei afiafi. O le a se mea, aua ne i faapea e leaga le mea lea. Faafetai i mea uma lava ua tapena e le Atua mo i tatou. A o le a tatou tatalo, o le viiga, o le faamanu ma le faafetai. Matou te faafetai i lenei aso, lou viiga le Atua ia maualuga, ia matou faafetai i mea uma lava, auā o lou lea finagalo. Tatalo Tama ia i ai lou agalelei, ma lou alofa tunoa ma lou alofa silisili, ae viia ai oe lo matou Atua. Matou tatalo ona o lenei polokalame, faauu mai le alaata le Atua, faauu mai lau auauna ma lenei polokalame, ia i ai lou agalelei, alu i le mana ma le faauuga mai ia te oe le Alii e. Ona o lou Suafa Iesu e amata ai. Amene ma amene. Ia, viia le Atua. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, talitonu e pei ona tatou i ai lenei afiafi, viia, viia le Atua. O le mataupu faaauau, pei lava ona ou talanoa mai i le taeao i le mataupu lenei na ma faatalanoa ai ma le auauna a le Atua, ma ia faapea mai o le lana ia lea mataupu e tusa ma lenei oo mai foi ma faaauau ai o le valaau a le Atua. O le valaau a le Atua. O a mai le valaau a le Atua? O a mai le siufofoga o le Atua? Na valaau ai tatou, tatou te faia Lona finagalo. Afai ua na e faalogo i le upu a le Atua, o le valaau a le Atua, lea o le a sosoo atu foi i lenei afiafi e tusa ma Lona lava finagalo. O le mataupu na e iva o le Tusi a Galuega, ou te fiafia e talanoa i ai i lenei afiafi, ma faasoa atu ai mo oe mo a'u mo i tatou uma le finagalo o le Atua. O le a le finagalo o le Atua? O le valaau a le Atua mo i tatou. Leaga o le mea lea na tatou fananau mai ai i le lalolagi, ina ia, ia tatou faia le finagalo o le Atua. Ia tatou galulue e tusa ma le finagalo o le Atua. Ia tatou auauna e tusa ma le finagalo o le Atua. Viia la le Atua. O le valaau a le Atua e pei ona talatalanoa atu ai foi ia i tatou, po e pe lelei pe leaga, pe te poto pe te atamai, ae a oo i le taimi e valaau ai oe e le Atua, e tatau ona tatou usitai i ai. Viia le Atua. E tatau ona e usitai, pei o lau tautinoga i le ma faatalanoaga ma le auauna a le Atua. O le upu na ou faalogo ai e fai mai le auauna a le Atua, fai mai, Pe te poto pe te valea, ae a valaau oe e le Atua, tu loa i luga ma alu. Faamanuia mai la le Atua e tusa ma le tatou i ai lenei lava taeao, po i lenei afiafi i Lona finagalo faasino mai mo i tatou. O le galuega a o Lona mataupu e iva lea ou te fia talanoa i ai e tusa ma lenei. La taatia la le tele o le mataupu. A o le fuaiupu e 13, ou te fia amata mai ai e tusa ma le valaau a le Atua. Ona o le mataupu, faaaoga le taimi o le valaau mai o le Atua iā i tatou. Fai mai le fuaiupu e 13, ona tali atu lea o Anania, Le Alii e, ua ou faalogo i tagata e toatele i lenā tagata, i mea leaga e tele ua na faia i ou tagata paia i Ierusalema. Viia le Atua. O le talaaga o le tagata lea o Paulo, e logologoa. E logologoa le talaaga o Paulo. Po o Saulo foi lea i le, i le faitau i le upu a le Atua. E leaga, e fasi tagata, e saua i tagata kerisiano. Ae ua oo i le taimi e pei o le amataga o le tatou tusi faitau, lea ua le faitauina ae e faamatala atu faapea i lenei taimi o le afiafi, o ia o se tagata sa leaga le olaga. E ita i tagata kerisiano, e le fiafia i le suafa o Iesu. E fasi tagata e o i le lotu, ae i ai le taimi la i ai le Atua. La i ai le Atua. Fai mai laia o le Afioga a le Atua, ua taia e le Atua. Ua teʻi ia, ia Saulo a o malaga i le ala le sao, ae fai mai ua taia e le Atua. A o taatia ai la Saulo. Na fai mai laia o le Atua, o Iesu e pei ona fetalai mai lana upu i ai, Ea, o le a le mea ua e aa ai i le tui? O le a mea ua e aa ai i le tui? O le a mea ua e faia ai pea lea mea leaga o le saua i tagata kerisiano? Ia, o i ina lea na faaali i ai le Atua. Faatauaso ona mata, se i ona iloa a pupula ane, a ua ona iloa o Iesu o le Alii o le ola. Viia la le Atua. Pei ona ou fai atu, o luma ifo le tala lea ou te le o faamamafa i ai, ae faamamafa lau tautalaga i le fuaiupu e 13. Fai mai le Atua i le tagata lea e igoa ia Anania, Anania, o le faaaliga lea na fai ai, e te tatalo mo le tagata lea ua tauaso ona mata. Tagata lea o Paulo, po o Saulo foi. Lea la e fai mai le fuaiupu lea 13, pei ona faitauina, ua na tali atu lea o Anania le alii e, ua ou faalogo i le tagata e toatele i le la tagata. Ua ou faalogo i le tala i le tagata lea, e le o se tagata lelei, o le tagata saua, o le tagata faifai ma ita i le au kerisiano. Ae te iloa le manaia o le mea lea ou te fia talanoa atu ai ia te oe, lea la sosoo atu e pei la ona tatou i ai. Pei o lau polokalame i Samoa, Talai Keriso. O lea ua oo mai nei, ua talanoa mai le auauna i le polokalame lea, i le faaupuga lea, o le valaau a le Atua. O le valaau a le Atua. Fuaiupu 13. Lea e fai mai, ua na faia i ou tagata paia le mea leaga lea sa fai i tagata paia. Ae le iloa i ai le taimi o le valaau a le Atua. E te le iloa, la lava e inupia isi tagata, la lava e leaga isi tagata, la e aiaisa isi tagata, la e ula maluaga isi tagata, ae aua ne i galo, e i ai le valaau a le Atua. Viia le Atua. O le, la i ai le tausaga e pei ona i ai, tausaga e, e 2000, sa o atu ai le isi team i Samoa. A o ma faifeau la na i, i Fasitoo i le mea e tau o Salioa i Fasitoo. Ina ua atu la le team fai fale lea mai Auai, ae alu atu ai le tagata sa, sa i ai i kengi leaga, kengi a le mafia, ae ua sui e le Atua lona olaga. E ona foliga auleaga o foliga matogitogi o le tagata sa ola i le agasala, a o lona olaga ua valaau e le Atua. Ua alu atu ai le team lea i Samoa, o ana tupe e totogi e ia, o lona alofa e foai mo fausia o malumalu i Samoa. Te iloa valaau le Atua. E le mafai na galo lau tala lea e fai atu. Fai mai le auauna lea na ou faaolaina ai. Pe te poto, pe te valea, e le faailoga tagata le Atua. E i ai le taimi e valaau ai oe e le Atua. Faafofoga foi la i le fuaiupu 14. Fai mai la ia o le 14, Ana foi le pule mai le aufaitaulaga sili, e fusifusi uma lava i e ua valaau i lona suafa. Le suafa o Iesu. O lea ua, o le tagata lava e valaau i le suafa o le Atua, le Tama, le Alo, le Agaga Paia, e o i ai ia le tagata lea o Saulo e fusifusi, e sasa. Aua ne i toe tautala i lea upu, o Iesu, le Alii o le ola. Viia le Atua. O e manatua foi le, ia le galuega lea e pei ona i ai i le tala ia Setefano. O le tala ia Setefano, o lana lauga na ita ai tagata. Viia le Atua. A o lea e fai mai le Afioga a le Atua, fuaiupu e 15, e fai mai, Ua fetalai mai le Alii ia te ia, ina alu ia, auā o le ipu lava o ia ua filifilia mo oʻu e momoli lou igoa i luma o nuu ese. O, viia le Atua. O ai lava le tagata leaga, ae a valaau i ai le Atua, fai mai tagata, se o le tagata e leaga, o le tagata faaletonu, o le tagata aiaisa, o le tagata saula maluaga. Te iloa oe, a valaau le Atua ia te oe, viia le Alii. O lau tautinoga e faapea, lau tala, ona o le matou aulotu lea i ai i nuu i Samoa. O la e i ai le toeaina lea e fai ma failautusi o le matou aulotu, ae sa na faaolaina lona agaga ona o le falepuipui i Tutuila. Na loka ona o le a? O le tele o le, o le ola i le maluaga. Ae vaai oe i le taimi lenei, o ia o se tagata, fai ma tiakono, fai ma failautusi, a o lona olaga, o se olaga sa leaga. Viia le Atua. Ae ua faaaoga e le Atua. O se tagata toaga e tatalo, e fai mai lava lana tala ia te au, Sopi, afai ou te le alu i le ola e faavavau, ua lusi atoa lou taimi o au tupe mea uma lava. Viia le Atua. Lua, e i ai foi se isi tagata o la e i ai le matou aulotu i le taimi nei. Faafetai, faaolaina foi lona agaga. A o le tagata, sa e fasi tagata, alu i le falepuipui, e faalua na, na alu i le falepuipui. Ona o le a? O ia o se tagata fasi tagata. Ae ina ua faalogo i le upu a le Atua, o ou aoaoa le upu a le Atua, ona faaolaina ai lea o lona agaga. O ia se tagata ua fai lona tofi tiakono, o ia o le taitai faaili, e poto e lelei lana tā kītara. Viia le Atua. A o tagata, o tagata sa leaga. E faapena uma lava le tatou mataupu, o le valaau a le Atua. A oo ona tuu lou ola ma lou ola i le Atua, e faaaoga i tatou a le Atua. O aso e taimi na ou faaolaina ai, a ou te faaola ai, a o, o la te ulaula, la te inu pia. Ae a? Na tuu uma nā mea, ona ua valaaulia aʻu e le Atua. Viia le Alii. Fuaiupu e 15 o le tatou tusi lava lea, lea e talanoa atu ai ia te oe lenei. Fai mai, o le ipu lava o ia ua filifilia. O le ipu lava ia ua filifilia e momoli le talalelei i nuu ese. Ea, o fai oe ma ipu. E o fai oe ma ipu e momoli le talalelei i nuu ese. Viia le Atua. Pei ona i ai le ausoo o Iesu, e eseese uma mea na valaaulia ai i latou. Ae fai mai Iesu, mulimuli mai ia te au. Mulimuli mai. Oo le mataupu e 10 o le Mataio ae fai mai, o laia e fai nuu uma lava ma soo. Baptiso i le suafa o le Tama, le Alo, le Agaga Paia. A outou tau atu i nisi o mamae, faamalolo. Viia le Atua. Mea lava lea ou te fiafia lava au ia i au polokalame e le mafai na misi lou tatalo mo e mama'i. Aua e a? Leaga o le fetalaiga a Iesu na fai mai, tatou ua valaau e le Atua, ia tatou fiafia e tautau i le Atua ma ia tatou tatalo mo e mama'i. O le ipu, o a mai lau ipu? O a mai lau ipu? Ia, ou te talitonu o la ia te oe le tali. Ae fai mai le fuaiupu e 16, lea e faasolo atu i ai le tatou mataupu. Fai mai laia o le fuaiupu e 16, auā ou te faailoa atu ia te ia mea e tele e tusa ona tigā ai o ia. Ou te faailoa atu. Viia le Atua. Samoa e, aua te fefe alu i le valaau a le Atua. Leaga o le Atua na, vaai ai, fai mai, ou te faailoa atu ia te oe mea tetele. Faailoa atu. Mea na lea na faaali ai le Atua iā Ieremia. Ieremia, ou te fia faalogo atu i lou leo. Valaau mai ia te au. Ona ou tali atu lea ia. Fuaiupu e lua o au ou te faia, lua o au te saunia. Ae toe fai mai le fuaiupu e tolu, valaau mai ia te au, ona ou tali atu ai lea ia ia te oe. O au ou te faia mea tetele, o mea faigata, ma mea e te le iloa. E matautia le taimi o le valaau a le Atua, faailoa e le Atua i le tagata lea o Paulo. Ea, tele o mea tetele na oo i ai le olaga, le olaga o le auauna, a le olaga sa leaga, le olaga sa le tusa ma le finagalo o le Atua. Ae a? Filifili e le Atua e fai ma ipu. Filifili e le Atua e fai ma ana auauna. Filifili e le Atua e fai ma tagata o le talalelei a le Atua. Pe na oo i le falepuipui, pe na leaga, ae a? A filifili oe e le Atua e tusa ma lana valaau, oh, e faapoto oe e le Atua. A le tagata o Paulo, viia le Atua. Taumafai lava Paulo e aoao, e taumafai e alu e fai le finagalo o le Atua. Na fai ana mafai. Aisea? O le tagata ua valaauina e le Atua. Viia le Atua. Ae faafofoga pea ma tatou i ai le finagalo o le Atua. Fai mai lea le fuaiupu e 17. 17. Ona alu lea o Anania, ua ulu atu i le fale, ua na faaee atu foi ona lima i luga ia te ia, ua faapea atu, Viia le Atua. Faafetai lea tagata, faafetai i le auauna o Anania. Leaga e i ai isi faifeau e musu e tatalo mo le isi tagata. E musu e tatalo ne i te i ua suia le olaga o le isi. A o Anania e leai. Fai mai loa le Atua, usitai loa. Po o le tagata saua, po o le tagata leaga, po o le... Ae a fai mai le Atua, faaee ai ou lima, alu e faaee ai. Viia le Atua. Tatou i ai le finagalo o le Atua. Viia le Atua. A lea na faalogo o fai mai Anania, se o le tagata na ou faalogo i ai i lona talaaga. Ae fai mai le Atua, aua. Se ua mavae mea tuai, ua faafouina mea uma. Ua oo i le taimi suia ai le olaga, galue auauna ai le Atua. 17 lava, fai mai, ona alu atu lea o Anania. Fai mai lea o talo, tala Anania, lou uso e, Saulo, ua auina mai a'u e le Alii o Iesu, sa faaali ia te oe i le ala ua e sau ai, ina ia e toe vaai, ma ia faatumuina oe i le Agaga Paia. Oka oka se manaia o le mea lea. Ua alu atu ia Anania, faahee ona lima. Saulo lou uso e, mai. Le tagata olioli ua faaolaina lenei tagata o Saulo. Saulo lou uso e, auina mai au e le Atua e faahee atu ou lima ma ou tatalo atu mo oe. Ona paʻuʻu ese ai laia o mea na pulitia ai lana vaai. Ua o le mea e lua e sili na manaia, ua faatumu e le Agaga Paia. Amen. Ua faatumu e le Agaga Paia. Te loa faatumu tatou e le Agaga Paia. Tatou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso, ua faatumu i tatou i le mana o le Agaga Paia. So o se tagata e alu i le valaau a le Atua, ou te talitonu e tatau ona faatumu o ia i le mana o le faauuga, le faauuga a le Agaga Paia, le faauuga lea na talai ai Isaia. Ae oo mai le Isaia 61 i fuaiupu muamua, fai mai Isaia, Se ua i ou luga le agaga o le Alii o Iopu. Na ou mafaia ona talai, leaga ua i ou luga le agaga o le Alii o Iopu. Ua faauuina au e Ieova e talai le talalelei i e ua tigaina. Viia le Atua, oka se manaia. Mea lava lea ou te fai soo e au ia le matou auaunaga. Ou te le poto ae ou te saili i le faauuga. Leaga e fai mai, Io ua i ou luga le agaga o le Alii o Ieova. Ua faauuina au e Ieova e talai le talalelei e ua tiga ai. Talai Keriso. Ae faalogo foi i le fuaiupu e 4, i le Luka lona mataupu e 4, fuaiupu e 17, faamaonia le mau lea. Fai mai a, o Iesu fai mai, aumai le tusi. O le tusi a Isaia, o lo o tusi ai upu nei, Ua i ou luga le agaga o le Alii o Ieova, ua faauuina au e Ieova. Ae le o le talai na e tau mai ai na, o le folafola. E folafola le upu a le Atua. Viia le Atua. O e vaai la i le manaia a. Na e tilotilo loa lea ma tatou vala, ma tatou vaavaai i le valaauina o le tagata. Aua foi lea ua atoa, ua pupula mata, ua faauuina i le Agaga Paia. Fai mai ua baptisoina i le Agaga Paia. Le a la le mea na oo ia, ia Paulo? Leai se fefe, le palaai, loto toa, loto tele, alu i le galuega a le Atua. Aisea? Ua faauuina oe. Tatou o le ua valaau e le Atua. Tatou te manaomia. Lea lava e pei o le upu a le Tusi Paia e tautala pea i ai ma tatou galulue i le galuega a le Atua, faapea atu e pei ona fai mai le tusi e Sakaria, se le o le poto, e le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua. Viia le Atua. O la'u lava lea tala, pei lava ona ou i ai, o ou fealuai lava au ia i le galuega a le Atua, e ala ona ou le fefe, ona e i ai le faauuga a le Atua i luga ia te au. Ou te tatalo, faauu mai au. Viia le Atua. E pei o lau tala, ou tala malie lea e fai atu ia te oe. O ou alu i le isi taimi i Amerika, i luga i le mea la lea na ou alu ai i luga i Seattle. Ia, ua ou alu atu ae fai mai lou afafine, se na vili mai le faifeau. Vili mai le matou faifeau te sauni atu e lauga. Ou taunuu i le Aso, i le Aso Faraile. Aso Toonai, Aso Sa. A lea ua fai mai lou afafine na vili atu le faifeau tia. Ou ata la ua nofonofo lava ma ai toe la e faifai lava le kuka a lou afafine ae te i ua toe fai mai, A e le te, e faafefea la leaga o le matou aulotu e, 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 e fegagui tagata. A o le matou faifeau foi e lauga gagu lava le matou faifeau. Ona ou ata lea. Ou ataata lea ou fai atu, e a la? A o ni Samoa le tou lotu? Fai mai o Samoa leaga e fenanui. Ou fai atu, e leai se mea e popole ai. A o lau tala i le matautia o le Atua ina ua ou lauga. Te le i la, ou lauga lava au ia i le upu a le Atua i le faa-Samoa. A o le faauuga, te iloa o le tala lea a le aulau. Taimi na fai ai le valaau i le omai uma a tagata, malamalama tagata i le upu a le Atua. Viia le Atua. O le malie la le isi mea i soo atu ai lau tala i le mea lea. Ua uma la lau lauga, ia ua susu uma lau ofu i le, ua ou alu lea i le taavale a lau fanau e sui lau lavalava. A ou vaai mai, ua savali atu le palagi. O le atu la le palagi, ou te le iloa, o le faifeau o le lotu lea e soo mai tua i le lotu Samoa. O le faifeau palagi le tamaloa lea. Ai te iloa, latu a le tamaloa fai, fai mai, Hi Pastor, thank you for anointing. Thank you for the master. Thank you for le mana o le faauuga Ua fai mai ai le tamaloa ia te au. Viia le Atua. Te iloa e matautia le upu a le Atua. Tatou te poto i le upu a le Atua. Tatou o auauna a le Atua. Ia i ai le faauuga lea, ou te tautala lava au ia i le faauuga. Viia le alofa o le Atua ma Lona agalelei. Faapena le valaau a le Atua i le tagata lea. Ah, leai se fefe tautala. Po o fea le mea e agai ai Paulo, e tautala i le faauuga, e tautala i le mana. Aisea? Leaga o le valaau a le Atua ia te ia. Ah, le faamalosi lea. E vaai la i ai le faamaoniga o lau tala. Ina ua agai atu Paulo i, i lea falesa ma lea falesa, Ua fefefe tagata ona ou vaai mai iā Paulo. Sole, ae galo ai i tagata, o le tagata ua faaolaina. Ae vaai le mataupu e 31, i le fuaiupu e 31, lea e fai mai le fuaiupu e 31 o le tusi lea, ona fifilemu lea o le Ekalesia i Iutaia uma lava, ma Kalilaia, ma Samaria, Ua faamafanafanaina i latou, ua savavali foi ma le mata'u i le Alii, ma ua faatoateleina i le fesoasoani o le Agaga Paia. Ea, le matautia o le valaau a le Atua. A valaau e le Atua, aua te fefe. Po o ai lava, aua e te fefe. Leitioa fai mai i le tusi a Isaia, Aua e te fefe, aua e te tepatepaai, auā ou te iā te oe. Viia le Atua. Tatou te i ai po o le a le gagana, alu. O e fai nuu uma lava ma soo. Viia le Alii. Faafetai au ia i le Atua. Pe a ona i ai, a o i ai i Niu Sila nei ma galulue i lalo i Napier. Ua talanoa mai ia le auauna a le Atua, sau e alu i Ausetalia. Alu e faiaoga i le upu a le Atua i Ausetalia, le aoga faa-Tusi Paia i Ausetalia. Ou tatalo i le Atua, ou alu, o lau mataupu o le tatalo ma le talai Keriso. Ou alu, o ta se ma, tamaoaiga, leaga ou te faalagolago i le upu a le Atua, o le faauuga e fai ai lana galuega. Pei ona ou tautino atu, viia le Atua, tausaga e 1982, na ou alu ai i Amerika, lau faatoa ooga lena i Amerika. Ae na ma o ai foi ma le auauna a le Atua, Susuga Tio Amosa, ma te o e talai. Oo i le isi taimi malaga Tio Amosa ae fai mai, le lotu na Sopi. O le sa, o le fai le lotu. Te le fefe fai. Aisea? Ona ou te talitonu i le faauuga a le Atua. Po o ai lava Ia, e, Amerika, e gagugagu tagata, ia, au latou au ia, fai lava le lotu i le faauuga a le Atua. Viia le Atua. Pei lava ona fai mai le, le tamaloa lea fai mai, faafetai mo le faauuga. Faafetai mo le mataupu. Faafetai le feau. Ae ou te le iloa pe faapefea ona iloa e lenei tamaloa. Ae a? Le faauuga e momolia le feau. Lea tatou te i ai le finagalo o le Atua. O le valaau a le Atua i o tatou olaga. Alu a Paulo pea, pei a ona i ai, tinā na tigaina, tigā na fasi e tagata, o le a, pau a lana tala fai mai, se, o puapuagā ma masagia nei puapuagā. Ou te alu lava i le galuega a le Atua. Ha? Faafetai i le Atua. Ha? Tatou i ai i le valaau a le Atua, Samoa e, o la'u lea tautinoga ia te oe. E tusa ma le valaau a le Atua. Alu e tusa ma le valaau a le Atua. Fea o valaau ai oe e le Atua? Ia, aua ne i e faapea, se ou te le mafaia. Alu e te mafaia ona o le faamalosi mai o tagata, e faamalosi mai o le Atua ia te oe. Viia le Alii. O lau tautinoga i le toe foi atu i Samoa, valaau le Atua i Ekalesia ua galue ai nei, ia, viia le Atua. Aso uma lava ou te alu e fai le polokalame lea, o le upu a le Atua, talai Keriso. Ia, lea ua oo mai foi i nai vaiaso ia ua omai ai, ae faafetai i lana auauna ona ua valaaulia au ou te sau e fai le faatalanoaga anapo, o le live le taeao, faapena lenei afiafi e viia ai le Atua. Manatua, ia e alu e tusa ma le valaau a le Atua. Pei ona ou talanoa iā Noa, talanoa iā Aperamo, talanoa iā Mose i le taeao, na o e tusa ma le valaau a le Atua. Faapena i tatou lenei taeao, i lenei afiafi, ia faamanuia le Atua i lau faafofoga. Tuliloa mai, o e matamata mai, viia le Atua. Tatou e folafola le upu a le Atua, saili i le faauuga. Viia le Atua. Aua le te faamoemoe i lou poto. Faamoemoe i le faauuga. E tele au tala i le mea lea. Tele. Ae a? Leaga o le faauuga e sili lona malosi i lo se isi lava mea. Ia faamanuia tele le Atua. I ai le agalelei o le Atua ona o Iesu. A tatou tatalo. Afai e te manao ai, tala lou loto. Tala lou loto. Talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola. Vaai, vaai. Tagata saua, tagata leaga, tagata faaletonu. A o le taimi lava na faalogo ai i le upu, na taia ai e le Agaga Paia, ona a lea, ona tatala lea o lona loto, ua pupula ona mata, ona valaau loa lea o le Atua, o oe o le ipu, o le ipu ua ou filifilia e momoli lou igoa i nuu ese. I tatou tatalo, le Atua e, faafetai ona o lau upu. Faafetai ona o lau upu. Faafetai ona o lou alofa tunoa. Faafetai ona o lou agalelei. Ua e tatala mai le faauuga le Atua e folafola ai lau upu. Le a se upu le Atua o faaletonu, o oe lava e te faatamaoaiga i matou. O le faauuga, o le feau e malamalama mai ia te oe lo matou Atua. O le tatalo, o ai se isi o manao tatala lona loto, tuu le avanoa Tama Iesu le Alii o le ola, e tatala lona loto e te afio atu ia Iesu, te lua talisua mai. Faamanuia oe le Atua. O ai o maʻi, ia malōlō. O ai o le falemai, ia malōlō. Maʻi i aiga, ia malōlō. O ai o faanoanoa, ia faamafanafana atu le Atua i ai. Ia i ai lou agalelei, ma lou alofa tunoa, ae tele sou lava viiga, ona o lou suafa Iesu le Alii o le ola. Amene ma amene. Ia, tuliloa mai. Toe faaopoopo atu se isi faaopoopoga. Viia le Atua mo tatou uma. Faamanuia le au faafofoga ma le au faalogologo, ae tele ai se viiga o le Atua. Faafetai tapuai mai, faafetai tatalo mai, ia tele se viiga o le Atua ona o Iesu. Amene. Amene.